musugo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang noni logi tongo Orupa. Tabuksa jorani nangkukmani Kokborok koktwmarok wngkha. Bangladesh ni simi phainai passenger rokni semni bagwi Akhaura Land Port ni simi Agartala Birkhung Khola jora shuttle service chengwi rwkha Mayor Deepak Majumdar. Bangla hakotorni tongkosong tongnai lukurok thangphai kamyai khlai manatwi Akhaura Land Port ni simi Agartala ni Birkhung Khola jora shuttle service ni sep chengsa rikha Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar. 2013 bisini November talni 17 salmario Gani hakotor Bangladesh bai salkama bai hasteni puila tei bar hakotorni only Land Port Agartala Akhaura thangphaini sep chengsa rijak. Tini bai phil bisi chi kakha tei phil chisao yakhung rikha. Abo nuksaoino Akhaura Land Port o kaisa panda songjakha. Aro phai manjakha Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar. Nograi wngwi manjak phaikha Ramnagar amchaini MLA Surjit Dotto, Bangladesh ni Sohokari High Commissioner Arif Mohammad khobwi kubuni bororok. Asalni pandao Bangladesh ni tongkosong tongnai laisunai lukurokni kaham sepni bagwi Akhaura border ni simi Birkhung Khola jora shuttle service ni sep chengsawi rikha Mayor Deepak Majumdar. Aboni bai rang kisa baino tabuk Bangladesh ni lukurok Bubagra khor Agulini Birkhung Khola jora rang kisa bai thanglaisuk khlai manai. Asalo hasteni jotono sai kotor National Flag tisawi rikha Mayor Deepak Majumdar. Aboni yagulo BSF ni jowan rok bai songajak kaisa sirimung sikhatai pandao thangwi berai naikha. Aboni yagulo nangkukmani kok sawi khwnarikha pandano twi. চিকিৎসার জন্য অনেক বাংলাদেশি বন্ধুরা, আত্মীয়রা, পরিজনরা আমাদের, তারা এই রাজ্যে আসেন, চিকিৎসা পরিষেবা গ্রহণ করেন। অনেক সময় আরও উচ্চ চিকিৎসার জন্য তারা বিভিন্ন প্রদেশে আমাদের দেশের জায়গায় যান। আমাদের এই এটাকে ব্যবহার করে, আমাদের এই এয়ারপোর্টকে ব্যবহার করে। তো এক্ষেত্রে আমি বলবো, আমাদের, আমি যতটা জানি, এখানে পরিচিত যারা আছেন, অনেকে জানেন যে এখানে প্রায় আমাদের যে বিমান যতগুলি চলে, 60% প্যাসেঞ্জার বাংলাদেশের হয়। আমাদের অনেকগুলি বিমান পরিষেবা বেঁচে আছে, তাদের প্যাসেঞ্জার প্রবলেম, মানে বাংলা সেক্টর। সেক্ষেত্রে বাংলাদেশের প্যাসেঞ্জার আমাদের রাজ্যে, আমাদের শহরে এই ল্যান্ডকে ব্যবহার করতে, ব্যবহার করে ল্যান্ড পোর্টকে এই কারণে যে আমাদের এখানে সিস্টেমটা, আমাদের ব্যবস্থাপনা এত সুন্দর যে তারা এটাই এই পথটাকে বেছে নেয়। এটা আমাদের যেমন বাণিজ্যিক দিক থেকে আমাদের যেমন উপকার, আমাদের আত্মীয় পরিজনদের সঙ্গে যেমন আমাদের দেখার সুযোগ হয়, কারণ বাংলাদেশ আর আমাদের মধ্যে আমরা যারা এখানে অনেক যারাই বসবাস করি, অধিকাংশ আমি সহ বলবো, আমাদের আত্মীয় পরিজন, পূর্বপুরুষরা কিন্তু তৎকালীন পূর্ব পাকিস্তান, বর্তমান বাংলাদেশে কিন্তু আমাদের কত না কত বাড়ি ঘর, আত্মীয় পরিজন আছে, আমাদের একটা আত্মিক সম্পর্ক আছে। আর আমাদের বর্তমান সরকার, কেন্দ্রীয় সরকার, মোদীজি সরকার, সরকারেরও, আমাদের বাংলাদেশ সরকারেরও একটা খুব ভালো সম্পর্ক, সুসম্পর্ক আছে। সেই কারণে দুই দেশে যেমন আমাদের যোগাযোগ ব্যবস্থা, বিমান ব্যবস্থা, রেল ব্যবস্থা উন্নতি হচ্ছে, সার্বিকভাবে আমাদের যে আর্থিক সম্পর্কটা আরো সুদৃঢ় হচ্ছে এই ধরনের ব্যবস্থাপনার মাধ্যমে। তো আজকের দিনটাকে স্মরণ করার জন্য এই authority blood donation ক্যাম্পের আয়োজনে আমাদের জওয়ান ভাই এবং ভাই বোনেরা অংশগ্রহণ করবেন। যারা আজকে ব্লাড ডোনেশন ক্যাম্পে অংশগ্রহণ করছেন, আমি তাদেরকে সাধুবাদ জানাই, কারণ আমরা বিশ্বাস করি আমাদের এই আগরতলা শহর বা রাজ্যের যে সরকারি 12টি অনুমোদিত ব্লাড ব্যাংক এবং দুটি বেসরকারি ব্লাড ব্যাংক আছে, তার যে ভারসাম্য, যোগান এবং চাহিদার মধ্যে এই স্বেচ্ছায় রক্তদান শিবির বা উৎসব আমাদের সহায়তা করে থাকে। Lok Sabha chongbarni swkang BJP bodolno kwrak khlaina bagwi phasalo haste Janajati Morchani loichumung bai kaisa panda songchajakha. Hasteo hom nodom khe mwtai paimani yagulono Lok Sabha chongbarni bagwi bwskango naharmung twi haphango tongnai bodol eba BJP bodol kholao ongkhorkha. A naharmung twino BJP Janata Juba Morcha ni Tripura Pradesh ni Luajung bai haste committee ni kokchaloimung eba Mondol Sosoktikoron samung bwtang yago naharjakha. Asara Bubagra khor Agulini khungsa private hotel o asalni panda chengsawi rikha BJP Pradesh ni kasku Rajiv Bhattacharya. Manjakha Sarva Bharatiya Media in-charge Sikla Morcha ni adong kerong thwngnai Omordeep Singh, BJP Sikla Morcha ni Tripura Pradesh ni kasku Nabadul Bonik khobwi kubuni rok. Asalo koktwma thumnai bwskango Nabadul Bonik sakha, bwskangni Lok Sabha chongbarino bwskango tonwi vote berembo teibo kwrak khlainani bagwi obo hai samung bwtang. Aboni logi logi hakotor tei haste haphangni juda juda yojana tongmarokno obo hai samung bwtangni bisingtwi tisajaknai. Bono kwrwibo asalni pandano twi Tripura Pradesh ni BJP ni kasku Rajiv Bhattacharya sakha, bwskangni Lok Sabha chongmani wngmani yagulo teisa haino hai Narendra Modi no Bharat hakotorni montri bokhorok nainani muchungo, tamoni hinba montri bokhorokni Narendra Modi ni twijlung bai hakotor hapang eba Bharat bwskango akokjak. Aboni bagwino lukurok bo naio BJP no tubui Narendra Modi no montri bokhorokni achukthaio achuk rwnani. Bharat মাতা কি জয়! যুব মোর্চা! দেখুন, ভারতীয় জনতা পার্টির মধ্যে আপনারা প্রত্যেকেই জানেন যে আমাদের রাজ্য কার্যকারিণী বৈঠক, সেন্ট্রাল কমিটির কার্যকারিণী বৈঠকের পর রাজ্য কার্যকারিণী, তারপর জেলা, তারপর মণ্ডল কার্যকারিণী বৈঠক হয়। তো গত এই মাসের 4 তারিখে আমাদের রাষ্ট্রীয় কার্যকারিণী বৈঠক হয়েছিল দিল্লিতে, তার মধ্যে আমরা উপস্থিত ছিলাম এবং তারই অঙ্গ হিসাবে সেখানে মণ্ডল সশক্তিকরণ এবং national executive meeting এবং আজকের মধ্যে স্টেট এক্সিকিউটিভ এবং মণ্ডল সশক্তিকরণ অভিযানের ওয়ার্কশপ হবে এবং এই কার্যক্রমটা ভারতীয় জনতা পার্টিতে রেগুলার কার্যক্রম সবসময় হয়ে থাকে এবং এই কার্যক্রমের মাধ্যমে 2024-এর যে লোকসভা নির্বাচন, মোদি 3 এবং মোদিজি এগেইন, সেই কার্যক্রম, এটাকে সামনে রেখে, লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে মণ্ডলকে আরও সশক্তিকরণ অভিযান করা এবং আমাদের কিছু কার্যক্রম প্রত্যেক 3 মাসের জন্য, আগামী 3 মাসের জন্য কিছু কার্যক্রম যুব মোর্চা হাতে নিয়েছে এবং সেই কার্যক্রমটা প্রত্যেকটা বুথ স্তরে অবধি পৌঁছে যাওয়া এবং মোদি গভর্নমেন্টের 9 ইয়ার্স প্লাস চলছে, সেই গভর্নমেন্টের যে ডেভেলপমেন্ট, যে সরকার এবং রাজ্য সরকারের যে নেতৃত্বে 2018-র পর থেকে আজকে পর্যন্ত রাজ্য সরকার প্রত্যেকটা মানুষের স্বার্থে কল্যাণমুখী কাজ করে যাচ্ছে, তারই প্রত্যেকটা প্রকল্প আমরা মানুষের সামনে নিয়ে যাওয়া এবং যেই যেই জায়গাতে যেই যেই বুথগুলোতে আমরা সশক্তি করতে পারিনি এখনো, আমরা সেই সেই বুথগুলাকে এবং সেই সেই মণ্ডলগুলাতে আরও সশক্তি করা এবং যেগুলাতে আমাদের রেজাল্ট ভালো হয়েছে, তাতে লোকসভা নির্বাচনে আরও কীভাবে রেজাল্ট ভালো করা যায় এবং 2019 লোকসভা নির্বাচনে যেমন ভারতীয় জনতা পার্টি ত্রিপুরা প্রদেশে দুইটা সিট, দুইটা সিট থেকে দুইটা আমরা মোদিজিকে উপহার দিয়েছি, এইবারও দুইটা সিটে বিপুল মার্জিনে আমরা সংখ্যায় আবার মোদিজির নেতৃত্বে তৃতীয়বার মোদিজি প্রধানমন্ত্রী হতে চলছে এবং আমরা যুব মোর্চার প্রত্যেকটা ভাইয়েরা বিধানসভা নির্বাচনে যেভাবে মাঠে ময়দানে নেমে কাজ করেছে এবং আমাদের লক্ষ্য শুধুমাত্র আন্দোলন না করা, আমাদের মেইন লক্ষ্য হচ্ছে সেবাই সংগঠন। Phasalo Gondatwisa o abedini montri Sudhangshu Das Cage Culture Project chengwi rwkha. Phasalo Gondasora o nokbar twibano mechini abedini montri Sudhangshu Das Cage Culture Project inauguration khaikha. Logio tongo MP Rebati Tripura no khobwi tei kubunirok. প্রদীপ প্রজ্বলনের মধ্য দিয়ে আজকের অনুষ্ঠানের শুভ সূচনা করছেন আমাদের রাজ্য সরকারের মাননীয় মন্ত্রী শ্রীযুক্ত সুধাংশু দাস মহোদয়। এই বিচক্ষণ পৃথিবী ডুম্বুরের বুকে এই নারিকেল কুঞ্জে আজকের এই অনুষ্ঠানের এই মাত্র প্রদীপ প্রজ্বলনের মধ্য দিয়ে শুভ সূচনা ঘটল। প্রোগ্রাম করেছেন এবং অনেক বড় প্রোগ্রাম হওয়ার কথা ছিল, বৃষ্টির জন্য আজকে বড় প্রোগ্রাম করতে পারেনি। এবং আমাদের এখানে উপস্থিত আছে আমাদের এই এলাকার আপনাদের সবার প্রিয়, আপনারা সবার পরিচিত আমাদের এমপি সাহেব রেবতী ত্রিপুরা। আপনারা অবশ্যই চেনেন আমাদের এই এলাকার এমডিসি ভূমিকা নন্দ রিয়াং, আমাদের এই এলাকার, এবং আমাদের সাথে উপস্থিত আছে প্রিন্সিপাল সেক্রেটারি, আপনারা ওনার ভাষণও শুনেছেন। सबों को बहुत बहुत नमस्कार। आज के इस महती अनुष्ठान में उपस्थित गणमान्य अतिथि वृंद और यहाँ पर आए हुए सभी देवियों और सज्जनों, Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Atharamura amchaini 35 Mile kamini thongoro kwlaijak bukhuk Budorani Debbarmano naina thangkha TWF President Monihar Debbarma. Laithangni salo Mungiakami thana bai khopjak Atharamura amchaini 35 Mile amchaio lahar rukungo bujakmani Budu Debbarma, Osit Debbarma bai. Patimung yagulo Budu Debbarma tabuk belai sak hamya wngwi thongaro kwlaijak. Haini bai koktwma manwi thangwi soika TWF ni President Monihar Debbarma khobwi bini bodolrok. Bini nukhungo thangwi kok salaimani yagulo tomungno bunai Osit Debbarmano FIR khlaimani yagulo bo romya hinkhe hasteni bwrwi bodolrok choba kotoro ongkhornai hinwi kok saka. Aswk simiya patimungno kitingwi Budurani Debbarmani nukhungni borokrokno tlangwi Mungia kamio eba Mungia PS o thangwi Osit Debbarma mungwi FIR khlaikha Monihar Debbarma. Aswk simiya bono khereng bo sak hamnogo tlangwi sak nairinani bo kok rikha tei chubachuni bagwi bo yak phologwi rikha. Belai belai khe hambai chini Srangchati haba nokno, karon chwngno o je bisingo obo hai khe gotona wngwi tongmani o khoborno norok chwngno puchogwi rimani bagwi chwng tini TWF Central Committee ni as a ang new president hwnkhe wngmani yagulo obono first nukha je chini bwrwirok nirjaton khaijakmani, obono nainani bagwi chwng tini oro phailaijak. Chini Krishnapur Bidhan Sabha ni bisingo khopjak Lakshmipur VC ni under o kami kwtal hwnjago. Chini oro phai sokpaikha ani logi o, chini bukhuk Buddha Lakshmi Debbarma, chini bukhuk Dina Rani Debbarma, chini bukhuk Kajol Rupini. Chwng oro khorok bwrwi phailaijak o khoborno manwi. Belai khaino naiwi chini bukhuk Budurani Debbarmani je obosta chwng nukha. Bukhuk bai sanani motoya je bini bono bumani, je jagarogo bukha. Chwng naijaknani motoya o jagarogo pojonto bono bukha. Obono no sana muchungo je chini Tripura hasteo sorkar tongwi tongo. Othocho o Bidhan Sabha o bo kaisa chini Tiprasa hamkraini montri se manjak o Bidhan Sabha ni. Ang koinai chini hapang sorkar rokno je jagao BJP ni slogan tongo, "Beti Bachao, Beti Padhao." Kintu ba chwng pahar onchologo chwng nugo, chini bwrwi rokno obo hai khe nirjaton khaijagwi, obo hai khe buwi tongkha. Je Kali Puja ni taini din, 13 tarik, 13 tarik ni horo o gotona wngo. Bongni oroni no kaisa bini kaki tei kaisa nok phirokmani chwla. Abono, bono osoi osoi ereng ereng bui bai sikla tongo hwnwi bini bwsaino kok tatal saui kwbangma borok rokno ringwi oro burimani. Obo belai kheno chaya, obo ain ni podokhep ma nanai chwng to, borokno saka borok bo FIR khainai thanao. Ang obono koinai je dusi bwrwini uporo jebabe hat rikha, abo kuno dino riui manya. Judi chaya wng tongkhe kok bai kok salai mano, bichar achuklai mano. Chokdri hinwi bo chongjak laio, chwng nugui tongo. O swkango se Astabalo Jonjati Gaurav Utsobo chokdri rong borom rio. Oroni chokdri tongnai nichoi, borok judi no government babe, sorkari babe aro Jonojati Gaurav Utsobo chokdri rokno borom rima nugui tongo chwng. wngkoni bisingtwi, media ni bisingtwi. Hingke tini tangwi Chaudhary rok phano bichar khaiya. Kuno osoi osoi borok kaisa bukhukno, kaisa bwrwino obo hai khe bwsaino bo tatal sawi nokni rwkhlai rohorkha. Bihikno bo je babe bukha borok ereng ereng. Obo to kuno dino wngwi maya. Obo chwng as a TWF Central Committee chwng bwrwi rokno naikolnai hisabe chwng tini kha nangwi, chwng belai khe bwkha dukho nangwi chwng phaikha. Chini o Tripura hasteni bwrwi rok ki chwng magana da? Chwng khe tabuk somajo kwrwi diba? Bwrwi rok Tripura haste boya, bwrwi rok sara Bharat borsho o chwng nugo, Pradhan Mantri theke arambo khaiwi Mukhyamantri bo wngo bwrwi rok, bwrwi rok Rashtrapati wngwi thangkha, kintu ba chini Tripura o chini Tiprajwk bwrwi rok khe tabuk bo nirjaton khaijakma se paiya kho. Obo bo jagani kok, obo bo jagani ain tong, chini Tripura khe alada babe da ain rijak tong, abo se ang proshno khaina muchungo sorkar rokno. Aboni bagwi ang obono koinai media ni bisingtwi khlaiwi, jara nai tongnai rok, norok jottono kha nangwi o bukhukni, Budurani ni uporo jebabe bujakha nirjaton khaikha, dusino chwng sasti rina nangnai, bo jesa phang tongthun. Ani nokni borok phang tongthun, buini nokni borok phang tongthun, dusi dusino bono sasti rinani bagwi chwng tini oro jottoni thani ono ang police prosason rokno bo ang obono sana muchungo, norok o dusino dati dati khai rombwi sasti ma rinai. Phasalo Soviet Union ni phil sara sini bisino rwgwi kaisa thwi rwma sikatai panano chengirikha CPIM ni kwcham montri okra Manik Sarkar. Soviet Union ni phil sara sini November biplop bisino rwksawi bubagra khor agulini yaksi bodolni Doleshwar habanogo kaisa thwirimung sikatai panda khaijakha. Asali thwirimung sikatai panda chengsawi rikha hasteni kwcham montri okra eba Politburo ni adong Manik Sarkar. Manjakha amchaini adong Omol Chakraborty khobwi yaksi bodolni kubuni adongrok. Watwi bisingono asalo yaksi bodolni adongrok thwirimung sikatai panda khlaikha tei kwbangma borokno thwirikha. Asali thwirimung sikatai panda twi nangkukmani kok sawi khwnarikha yaksi bodolni Politburo ni adong Manik Sarkar. এটা খুব তাৎপর্যমণ্ডিত। 17ই নভেম্বর 1917 সালে 7ই নভেম্বর থেকে 17ই নভেম্বর এই 10 দিনের মধ্যে সোভিয়েত দেশের কমিউনিস্ট পার্টির নেতৃত্বে সেখানে রাষ্ট্র ক্ষমতা দখল করে শ্রেণীহীন শোষণমুক্ত সমাজের পত্তন তারা করে, যেটাকে সমাজতন্ত্র বলে। তো আমরা তো এই সময়টা ভারতবর্ষের বিভিন্ন জায়গায় এবং ত্রিপুরাতেও নানাভাবে মতাদর্শগত, রাজনৈতিক আমাদের যে দৃষ্টিভঙ্গি, সেটা জনগণের মধ্যে আমরা নিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করি এবং এর সাথে সামাজিক কাজ করি। তো আমি এই অঞ্চলে আমাদের পার্টির নেতৃত্ব, তারা এই 17 তারিখ রক্তদান শিবিরের যে আয়োজন করলো, তার জন্য তাদেরকে আমি ধন্যবাদ জানাচ্ছি। এবং যারা রক্ত দিতে এসছেন, হ্যাঁ, তাদের সুস্বাস্থ্য কামনা করছি। এবং এর সাথে সাথে যেটা বলবো, সোভিয়েত দেশের সমাজতান্ত্রিক ব্যবস্থার বিপর্যয় ঘটেছে, কিন্তু এটা সমাজতন্ত্রের বিপর্যয় না। Phasalo Tripura Pradesh Congress Bhavan o kaisa kokthum panda songchajak thani BJP haphangno sejawi khuk khengkha Congress bodolni khukphang Prabir Chakraborty. Tripura hasteo BJP haphang rang monogwi tongo, corruption khlai tongo. Phasalo Bubagrakhor agulini Tripura Pradesh Congress habanogo obo haino koktwma thumnai bwskango kok siljakha bodolni khukphang Prabir Chakraborty. Asalo bono karibo manjakha Congress bodolni Sebok Mothani adong Shanti Ranjan Debbarma khobwi kubuni adongrok. Pradesh khukphang Prabir Chakraborty BJP haphangni kese kerengni kok sawi khwnarikha. Aswk simiya haphangni rang monokmani simi chengwi jomi mafia eba thai sekmani simi chengwi haphangni thairok segwi tongo. Bo teibo kok siljakha, montri BJP rokni bisingo tabuk bataimung chengjak sabo bisik manwi phan eba sompot khogwi mano. Aboni loge loge koktwma thumnai bwskango Congress bodolni khukphang saka bwskangni 19 November salmario Bharat hakotorni puila bwrwi thwithangjak montri bokhorok Indira Gandhini philsara 6 achaima sal palaijaknai Congress dolni bwthak bwkhaktwi hakotor bai baksa hasteo bo. Aswk simiya bo teibo saka hasteni joto thaiono Congress bodolni habanogo bodolni bana tisamani bisingtwi aboni yagulo Indira Gandhini mangpilibo borom yapharjaknai. আমরা আজকে বলতে চাই যে একই কথা পুনরাবৃত্তি করার জন্য বলছি না যে বিজেপি আর হচ্ছে দুর্নীতি একে অপরের পরিপূরক হয়ে গেছে। এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আমরা যেটা বলতে চাই সেটা হচ্ছে এই যে মানুষ এগুলিকে মেনে নেবে। এটা আজকে প্রমাণিত হয়ে গেছে। হিমাচল প্রদেশের নির্বাচনে দুর্নীতি ছিল প্রধান ইস্যু, কর্ণাটকের নির্বাচনে কাটমানির সরকার, তাকে দূরে সরানো, এটা ছিল প্রধান ইস্যু। সেখানে দেখা যাচ্ছে সেই দুটা রাজ্যের নির্বাচনে সেই জায়গায় বিজেপি সরকারকে উৎখাত করে সেখানে কংগ্রেসের নেতৃত্বে জনগণের সরকার প্রতিষ্ঠিত হয়েছে। Belaino uanama singcha khe khoroksa BSF jawani mangkwthwi mankha Longkhamora sorni Jaijor ganani Kalbartola, thwinaini mung Isan Chandra Doro. Indo Bangla ario khoroksa BSF jawani mangkwthwi manmano kitingwi amchaio belaino kwmang chalaima nukjakha. Jawani mung Isan Chandra Dora, umor wngkha bisi 49, Odisha hasteo 42nd BSF battalion ni khoroksa jawan tongmani Agartala Longkhamora border outpost o duty khlai tongmani. Sangrong sal horo bicycle bai khe khoroktham khorokbrwi jawan bai baksa ongkhormani Akhaura tei Longkhamora amchaio ari naikolnani bagwi aisuk jorao Longkhamora Jaijor ganao Kalbartolao bini mangkwthwi mankha. Naimwthangrokni bwkhaktwi saimankha, hor damsa tamwi soti thamchi tamani yagulo bini logio tongnai kubuni jawanrok bono nukliya, haini bai yang ayang rutuklaikha, phiya manliya. Paithago aisukni jorao Kalbartolao jawanni mangkwthwi nukha. Bini ganaono bicycle tei rifle bo kwlaijak. Patimungo bo bwtwi bwtharjakha eba guli de khlaijakha eba mungsa swk da wngkha, tabukbo sai manya kho swrai swrai khe. BSF ni bwkhaktwi kok silchamungni bisingtwi salthang thanaini naimwthangrok patimung thaio thangwi rutumung chengwi rikha. আজকে সকালবেলা আমরা রামনগর ডিউটিতে একটা ইনফরমেশন পাই যে 42 ব্যাটালিয়নের একজন BSF alpha company, ওনাকে আইজিএম হসপিটালে নিয়ে আসা হয়। আইজিএম হসপিটাল তারপর আমরা গিয়ে দেখেছি, ডাক্তারবাবু brought dead declare করেছে। আচ্ছা। ঠিক আছে, ওনার নাম ছিল ঈশ্বরচন্দ্র ডোরা, উড়িষ্যা রাজ্যের 42 ব্যাটালিয়নের আলফা কোম্পানি ছিল। প্রাথমিকভাবে জানা গেছে ওনার মৃত্যু মানে কিভাবে হয়েছে বা কি অবস্থা ওনারে পাওয়া গেছে? কি অবস্থা, ওনার ডিউটিরত অবস্থায় ওনাকে একটা ড্রেনের পাশে পাওয়া গিয়েছে। কোন জায়গাতে পাওয়া গেছে? এটা শানমোড়া, তাদের চেকপোস্ট রয়েছে, আগরতলা চেকপোস্ট রয়েছে, বর্ডার পিলার নাম্বার 2022। আপনার নামটা? আমার নাম এসআই সুপন দাস, অফ রামনগর ডিউটি। Dormai bari rwnano khobwi kaitham sanmung twi phasalo hasteni Bonomitro workers rok deputation rwlaikha bolong bedini tangphangni thani. Beton rang bang rinani tei sal thamchini samung khlai rinani khobwi kaitham sanmung twi phasalo Bubagra Kor agulni Gurkha bosti o tongma bolong tang bedini ojma thani deputation riphaikha hasteni Bonomitro workers rok. Bolong naikini khlainani bagwi eba bolong naikolna bagwi haste hapungni bolong tang bedini bwkhaktwi Bonomitro workers rokno contract basis twi borokno twlangjakmani. Phiyaba borok samung khlai tongo, borokni samung khlaithai rok, phiyaba borokno kaham khe chai khe naijakya. Talbrumno borokno samung khlai rijago sal nwichini bagwi, phiyaba abo bai borokni nok nukhung pusina belaino tong kesep wngo. Aboni logi logi borok talbrum bo rang maya, waisa bai taltham talbrwini, talbrwini ulo rang mano, haini bagwino borokni sanmung tisajakha dagi phangni thani. আজকে আমরা আমাদের বনমিত্র ভাইদের জন্য আমাদের যে সমস্যাগুলোর জন্য আমরা ডেপুটেশন এসেছিলাম আমরা। আমরা আমাদের মেন, আমাদের বেতন ভাতা বৃদ্ধি, আমাদের 20 দিনের পরিবর্তে আমাদের 30 দিন হিসাবে আমাদের কাজে নিয়োগ করার জন্য আসি এবং আমাদের বনমিত্র পোস্ট, হ্যাঁ, আমাদের, মানে, আমাদের কোনো ড্রেস এবং কোনো ড্রেসের জন্য আমাদের ব্যবস্থা করতে হবে। তোমাদের বেতন 20 দিনে কত কত করে দেওয়া হয়? আমাদের 20 দিনে বেতন না, স্যার, আমাদের এখানে আমাদের বলা হয়েছিল অনারিয়াম হিসেবে, বেতন না আমাদের এটা। কত করে? আমাদের পার ডে 226 টাকা করে আমাদের দেওয়া হয়, প্রতি 20 দিনে আমাদের 4520 টাকা করে দেওয়া হয়। Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Tabuksa jorani Kokborok koktwma hamsa jorano, kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Swrang Jati.